Agua. Mis ojos están abiertos detrás de la máscara. Delante de la máscara estás tú en el visor todavía en pie, reflejando el alba cayéndose a pedazos como la mano que divide apenas unos labios. Ese pequeño silencio que roza la piel de un último. He tenido las peores hemorragias del mundo contigo, descendiendo hasta mi sombra con el cuchillo a punto de extrañar. Todo es superficial en tierra firme, nada moja como debiera, nada sube ni acontece. El silencio arrecia contra mí entre desgarrados tumulcos y me trae amarrado a la cintura, sin saber si el arpón sangrará en mí o en el pez. Esto no se parece en nada a un ritual, es como estar tocando los acantilados con las muelas de un enfermo. No es como un verano cuando la playa son cutre de hambriados veraneantes. Estoy envejeciendo mi piel en el agua, las palabras se pudren, los pelícanos se pelean, las cabezas entre las rocas. Esto es una matanza, agua divisoria que se encienden en la musicalidad de una fosa, pequeñas notas que despavoridas son lanzadas sobre la cal del océano, un color que restriega su memoria sobre un instrumento trasegado. A veces acá abajo se perfora una que otra idea sobre el poema. Sobre el poema un buzo como yo se inunda y se desliza contra el nombre de un puñado de labios que ofician de santos en la penumbra. La simulación del rostro de una ciudad es una alegoría caliente que desciende como pequeños plomos que simulan el tedio de la forma. Un círculo de fierro que hace a veces de ataúd, de cementerio navegante en la piena crustácea del horizonte. 5 horas es suficiente para ver el cielo y la escritura, que es similar a ahorcarse con el cordón umbilical en pleno invierno. Mis ojos siguen abiertos dentro de ti, no hay más belleza que mirar en los talones el desgarre. El peligro de la muerte a los pies de una muralla engendra pequeños descuidos que van a dar al mar. Detrás de las olas construyen sus habitaciones y se mueren al amanecer. A los pies, en las uñas del acantilado, imágenes sobrevuelan un frágil instante de felicidad en blanco y negro. Y el último. Fealdad se llamaba esa cosa que una vez surcado el puente mostraba la lengua y se llenaba de alga la nariz para que lo viéramos y derrocháramos nuestro tiempo comprándole el hielo de morirse como un héroe rezagado. Pero aquí la cosa era más simple, más compacta entre la gente como una cera derramada sobre el cristal. Pensaba en la estética trágica cuando me mandaste las invitaciones. Me refiero a los episodios cíclicos, a los partos, a los funerales, a las salidas de madre. Los poetas se engañan con la palabra dolor y mueren por verse en el mito, por salir en el diario acuchillándose en una tina. Por eso escribo la mentira de verme aquí, en esta lengua ambigua, bostezando el devaneo de verte con hambre de leyenda. Nada aquí, en el abismo del poema absurdo de quienes sueñan con sus nombres. Gracias.